banyarwandakazi inshuti za Abazanyakandoyi n'akarengane iwacu TV banje kubasuhuza aho muri hose nimugire amahoro kandi mugubwe neza ndetse mugire umugisha w'Imana. Ndasuhuza cyane umuntu wese wakoze sabone agakora like, ure wese ndagushuje kandi ngushimira bwana warakoze. Ni byiza ko turi mu rugamba kandi icyo gukora urakizi, n'abandi mukomereza aho ngaho kugira ngo buri muntu wese abashe kwibohora. Ndifuriza umuntu wese ukiboshye mu mutima kubohoka, kandi kugira ngo kuboshye umutima uzabigiramo uruhare. Uzajyamo uruhare kuko hari abantu benshi bari kuturwanya ariko batazi icyo twakoze. Twahohotse mu mitima, none niyo mpamvu mubona FPR yagumye guhaguruka cyane. Ndongera mbwira abantu bose bitwa impirimbanya aho muri cyane muri Afurika. Impirimbanya hariho umugambi wo kuturimbura no kutumaraho abari muri Afurika. Ibyo ngira ngo inama barayikoze ejo bundi nibwo narambivuzeho. Buri muntu wese ahari yicungira umutekano, kuko narabwiye ngo ushobora kuzanzanira urupfu nanjye ugasanga ndero gutwaje nkarukubanza. Niko bimeze. Mube maso abantu muri Afurika mwitwa impirimbanyi, amazi ntago ari yayandi. Nariko nabari muri Asimbasize ariko cyane abari muri Afurika. Ibindi ndazi ko yabwira nyuma amakuru ari live saa 3. Mbabwira nimbibutsa ko mugomba gutera inkunga FRN, mugatera inkunga FDLR, mugatera inkunga guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro. Nubwo bamwe birirwa batunyega badusekera bari aho ngaho ari intore ziri guhungiza zitenya kuvuga kandi zarahunze ngo ntiyatanga amakuru. Abo bantu rero babwiye ko hari abantu ejo biriwe bampamagara bancyaha ngo bampana ibyabo biraza gusubirwamo. Igihe ntababanya kuri kamera, nimba hari abanyakora ikiganiro biyegisikiza aze kumbwira, ariko bagomba kujya hagaragara kuko bimaze kugaragara ko bamaze kuyobya abantu benshi kandi dushaka kwibohora. Ubwo rero buri muntu wese nyaboneka natera ingofero na FDLR kandi buri wese abigiye muri mwibuke ko turwanya Kandoyi nawe akeneye amameka. Ndabashimye rero. Ubwo rero ndagira ngo ntarakomeza manze nkosore. Hari ikiganiro nari nkoze mvuga ku munsi ku basenyeri, ariko nk'umusenyeri navuze ngo yitwa Ngabo, yitwa ntago ari Ngabo, ni Ngabo, ni Ngabo, yitwa Ngabo cyangwa se ni Ngabo. Uwo Ngabo ni wa musenyeri wamarishije abantu kandi ari umukongomani ariko amarisha abanyarwanda. Ibyo rero byahagurutse abantu bahagurutse batiri kuvuga abapadiri. Uyu munsi rero icyo ndi buvugeho banyarwandakazi, abantu bari kugambana, abantu bariye amafaranga, abantu bashaka gutungwa n'imitwe y'abantu. Uyu munsi rero ndabigarukaho, ahubwo noneho si ndavuga gusa, hari na karidinale wabo. Urumva karidinale wabo yitwa Angongo. Uyu ndi bumugarukaho. Uyu Angongo, uyu karidinali ni inkotanyi iyo mu rwego rwo hejuru iba Kinshasa. Ubwo na Kinshasa nyahaye amakuru ni inkotanyi. Aba bantu bari kudindiza urugamba, n'abantu bari kumara abantu, n'abari kwanura kambanda. Ibi ngibi byose mube hafi ndabigarukaho. Nabo bakomeje kudutera ubwoba ngo turwanya Kandoyi, ngo ibyo bintu nimbireke, ngo turwanya Kandoyi, ngo rwose ngo mureke tukuraho Kagame, ngo ariko ngo abandi ubundi buzi ntacyo butwaye. Urumva ukuntu zikora? Nimba umuntu avuga ngo ni impirimbanyi akaba ngo yarahunze, akaza kumbwira iryo jambo, koko regime yanyiciye abantu, regime yamariye abantu, regime agatsiko. Uraza kumbwira ngo buriya ngo turwanje Kagame ngo abandi tukabihorera ngo FPR kagumaho nta kibazo. Izo ni inkotanyi. Ndabashyira hanze, mujye hariya muvuge, musabe imbabazi nimba mwacitswe, ariko igihe mutarabikora mugomba kujya hanze. Kandi umunsi wa nyuma mbahaye n'uyu nguyu. Ibyo rero nako ni igisaha ko mu kanya kari buze ndabaha amakuru, ndetse ndagaruka no ku makuru y'intambara aho imaze kubananira. Mukaba muhisemo ngo abantu bakaba bahisemo kugambana ngo bajye no gufata ibyo mu kanya gato ndi kubategurira amakuru. Ndabaha amakuru arambuye, amakuru atari nkungu, amakuru atari ivumbi. Naho umuntu uwo ari we wese ushobora kuza
yikinze inyuma y'abantu, yikinze muri twebwe, yikinze ku mpirimbanyi, uwo wese kandi aje ari umugambanyi ni ngombwa akamenyekana. uyu nguyu uyu karidinari ndaje ibyo mbiva imuzingo mbabwira uburyo akora nabo bakorana n'uburyo plan ipanze n'impamvu baburizamo ibi byose. mu kanya mwihangane, ntago meze neza yewe, ariko mwihangane, ntawe uzancecekesha icyo yatwitwaza icyo ari cyo cyose, ntabwo bishoboka. n'indonke zawe ntazo nkeneye. nkeneye guhagarara mukuru umunyarwanda wese agataha akabona amahoro, tukabona cya gihugu twaharaniye kimwe kizira agafuni, kizira kandoyi, kizira vigo ishimuta abantu, kizira ironda kare n'ironda koko. ndabashimiye, murakoze nawe mu kandi kanya.